Кӑҫалхи тата ҫитес икӗ ҫулхи бюджета улшӑнусем кӗртес ыйтӑва паян правительство ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Кӑҫал Чӑваш Республикин хысни 2 миллиард та 200 миллион тенкӗ ӳсӗ. Тупӑшсемпе тӑкаксен шайлашӑвӗ пирки малалла тӗплӗнрех. Бюджетри укҫан 443 миллионӗ сывлӑх сыхлав тытӑмне ӗҫлеттерме кайӗ. Васкавлӑ та паха медицина пулӑшӑвӗ паянхи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Чӑваш Енре ядерлӑ медицина центрне хута яма палӑртаҫҫӗ. Васкавлӑ пулӑшу паракан ҫичӗ автомашина туянӗҫ. Шупашкар районӗнчи Карачура ялӗнче ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пункчӗ хута кайӗ. Вӗрентӳпе культура учрежденийӗсенче ӗҫлекенсен ӗҫ укҫи ӳсӗ. Ӑна валли хыснара тата 135 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ял хуҫалӑх тытӑмне аталантарма та пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Республикӑра васкавлӑ пулӑшу службисене чӗнмелли тытӑма улшӑну кӗртесшӗн. Чрезвычайлӑ лару-тӑру сиксе тухсан 112 номерпе шӑнкӑравламалла пулӗ. Пӗр номер полиципе те, пушар е медицина службипе те ҫыхӑнтарӗ. Васкавлӑ пулӑшу службисене чӗнмелли тытӑма ӗҫе кӗртме 31 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ӗмӗрхи ыйту, ҫулсем. Ялта пурӑнакансемшӗн уйрӑмах ҫивӗч вӑл. Республикӑри ҫул-йӗр фондне 167 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Укҫа-тенкӗпе Вӑрмар, Комсомольски, Елчӗк, Тӑвай, Вӑрнар ял тӑрӑхӗсенчи ҫулсене юсаса ҫӗнетӗҫ. Ял таврашӗнчи ҫулсене ҫӗнетме республика тата федераци хыснинчен те укҫа илме май пур. Транспортпа ҫул-йӗр министерствине заявка тӑратмалла. Вӗсене ҫулталӑкра пӗрре пуҫтараҫҫӗ. Бюджет инвестицийӗпе сад тата Ҫӗнӗ хула микрорайонсенче ҫӗнӗ шкулсем хута яма палӑртнӑ. Ҫӗнӗ хулара ҫавӑн пекех тата тепӗр ача пахчи ҫӗкленӗ. Финанс министрӗ Светлана Енилина пӗлтернӗ тӑрӑх, хушма тупӑша шута илсен республика хыснин тупӑш пайӗ кӑҫал 43 миллиард та 190 миллион тенкӗпе, тӑкакӗ 44 миллиард та 413 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кашни тенкӗ шутра пулнине, укҫапа тӗллевлӗ тата вӑхӑтра усӑ курмаллине аса илтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Родион Архипов, Сергей Адушкин.